Eju hag̃ua kuri ko épokape eñekonverti kuri en huevo, ajéa. Ha esẽ hag̃ua kuri pe huevo eikotevẽ jey peteĩ tres áño. Ha oikomieve hag̃ua ndehegui la hénte oikotevẽ jey otros tres áño más. Ko'ág̃a añeme'ẽ en cuenta ne mbeguetavy ha ra'e. Ja ovalépa la iñe'ẽmba reía. Ko'ág̃a aipytéta ne energía. Ekirirĩ! Mba'e'arã nde eju ra'e futuro-gui. Nde umpe'úi osẽ rotĩjokáta. Che apáykuri upépe ha aipytepa umi humano-kuérape, péro ha'ekuéra ikangyetei. Entonces, che akompleta hag̃ua la che transformación, añefusiona, aipyte'arã dos seres más importantes de este planeta-pe. Ha pe apáy onkuae la computadora he'íkuri chéve mávapa umía umi persona. Umi ha'e hína umi dos androide okonstrui va'ekue Maki Gero nunga, 17 y 18. Péro upéi kuri che apáy gua'e amoite futuro-pe kuri ndatopái umi dos androide-pe ha ndaikuaái mba'épa oiko chuguikuéra, ndaipóri ko'ág̃a. Péro upéicha suerte koko ra'e porque atopa mitã'i akachará ofabrika máquina del tiempo ra'e. Entonces ajuka chupe ha aipuru chugui la imáquina del tiempo aju hag̃ua ko épokape atopa hag̃ua 17 y 18-pe. Ha marã elegi péva pe época eremi chéve. Upéva ni che ndaikuaái la máquina oimo'ãi preparado kuri ha che ajopýntema la botón. Ah, apilláma. Será que Tron ra'e ojuka umi androide-pe ha upévare ra'e oprepara la imáquina del tiempo ou hag̃ua oreavisa, por lo menos upéicha ra'e.